Moki follow sitsweng. Endlela endisindiswe ngayo. Mamelang ha ke le jwala. Mamelani ka ndiyixelele. Ke le supisa tsela. Ndikhombisa indlela. Jesu ke moloki wa ka. uJesu ngumgcini wami. O nkgethetswe bolulo. Ungikhethele ubuhlalo. Ke a mo rata hobane ntata. Ndiyamthanda ngoba naye uyandithanda. A neele bophelo. Undiphe impilo. Ke ne ke shwele melato. Bendifele Ke ne ke shwele melatong. Bendifele ematyaleni. Ke ne ke hloka tshepo. Bendingayazi bendingenalo ithemba. Ke ne ke mathela lefung. Bendibalekela ekufeni. Ke sa tshabe Modimo. Ndingamoyiki uNkulunkulu. Jesu o moloki wa ka. uJehova ngumlungu wami. Njenka uhlwavangeli. Ndava ivangeli. Iri Jesu umshwele. Ithi uJesu undifele. Ibasuna sihlare. Wabasona sihlahla sami. Ibasona sihlalo. Eba sona sihlari kanye sihlare. Tarola nyasi. Wabasona sihlahla sami. Sihlare sihlahla. Sithusang moya wami. Nanceda umoya wami. Jesu ke moloki wa ka. UYesu umgcini wami. Ikajeno ke fodile. Manje ndipholile. Ke ngwana wa Modimo. Ngumntwana kaThixo. Ke dumetse ke thabile. Ndivumile, ndithabile. Ha ke na pelaelo. Andina kungabaza. Jesu ke moloki wa ka. uThixo ngumgcini wami. Le ha ke le matshwanyetsong. Noba ndisekuhluphekeni. Ke lwana ntwa nkgulu. Ndisilwa into enkulu. Ke ka suta bophelong. Ngeke ndasuka ekuphileni. Ke polokwa ke Jesu. Ndigcinwe nguYesu. Jesu ke moloki wa ka. UYesu ngumgcini wami. Ke na hloka tsebo. Ngeke ndiswela kuphila. Ke na ke mathela lefung. Bendisiya Ke ekufeni. sa tsabe Modimo. Ndingamoyiki uThixo. Ke Jesu ke moloki wa ka. UYesu ngumgcini. Mokgadi ke ya rapela. Mhlawumbe ngiyathandaza. Mokgadi. Mongameli. Ke ya rapela. Ngiyathandaza. Mokgadi ke ya rapela. Ungameli ndiyathandaza. Unthuse ka tsitsetso. Ngokuqinisekileyo. Ke notsiba ho finyela. Ndikwazi ukufikelela. Motsheng wa dinyakalo. Emzini wenjabulo. Jesu ke moloki wa ka. uJehova ngumgcini wami. Sahlabela lelo culo lelo. Bantu benkosi benifuna uliva kuqala lithini. Ngingaculi imqwathi into engayazi nothina ngive imnandi. Sivele emoyeni into ba. Photo. Amen. Naliculo. Ngo-1998. Yadore kasilimo sa 1998. Awume ba. Akuzitoli udala untolika lapha. Yini ngawuqonda yakwazi ukutolika tata enkulu uhola. Hlomre. Wakili. Ngithatha amahlanzi. Hayi. Awutolika inkulu lonke libhalwe deep sesotho kangaka. Amen. Ngo-1998. Ngo-1998. Ka-1998. July 1998. July 1998. Diphupha utate bonakele. Ngibona ntate bonahela. Nango esehla ehangeni. Tula tsamaya ka tseleng. Ethe intonga eGold. O tshwere patla eGold. Masidibana lapha ehangeni uzinika le ntonga eGold. Ekubona le yena ngotseleni umfa patla ila ya Gold. Kwakhona umgqomo apha ehangeni yabusisa ngani yabetha umgqomo.
Amen. Amama ngithanda ukuphuma emlanjeni. Photo. Yabaleka ndotsho kubaba ngomgidi kaAugust. Kashiyana kaya kondate. Baba ndikuphe kanje. Ndate kitore ha. Baba Matsuso eLesotho. Ndate Matsuso ko ngo-1998. 1998. Thina 11 years ndiphaya. Kina li 11 Ngepha years. 1987. Ifikile mola ka August 1987. 1987. Nyaka we-31 lo ndihamba phezulu. Ke ngwaga wa bo Kgotsong. 21. Batho baba. Ari ndate. Yes, Tate Mjekula. Yes, ndate. Lithi kanti ithuso lakho elilinjalo. Lika ithuso la hangu msana le. Hamba manje ambaleka mbothenga lelo thuso. Ari tama ona yo alo le. Ngihamba ngathenga lesana. Katama lo le renga la. Akifika leo. Wathi ya. Ari ya. Ari Bansana lakhe wathi. Ari kopanisa nila. Ari ya. Wathi ngo-1968. Ari ka 1968. Kgotsong. Manje Clement lapho kwafika ifone evele eJimmy Steve. Akiko eRama. Wathi uTata Masango baleke ndifike eRama ngalo mzuzu lo ndikhwele iplane. Ndiyothatha imali eoffice. Angene eoffice banginikeza imali lapho itikiti ndabaleka. Kashiyana. Amata. Baleka uMatha ayoshiyana. Oyo mqatho. Hayi uyato display. Bafuspira bafuspira. Awuyakuba awuqaqqa. Akubiza ngakho amaperi. Oh, amaperi. Amen. Uthi ndabaleka ndawutsho office. Ore ndata saba yako office. Yendawo uthi Matha alitsela uthini. Ayikho ngakwena kumsuthu qho. Wama chance nabo. Umathe ukubaleka. Le thela uTata uthi uthini? Ukuthaba sisibheke. Ukubaleka kukumatha. Amen. Yes, they ask le into lesamanje wayithini. Uwasuthu anithi mina. Khanda ngifika nje. Ayingela nashema. Nanozimathethe 90% yenu ngamaXhosa alithi mathethe isiXhosa. Ndatabu wesikolo. Otherwise yapuwa kanithi. Hayi. Kgotsong. Yapuwa kanithi. Angenyaniso. Ngethethe. Uthi baba Msuso wafika office nika imali. Asematusa Ngena plane. Bazofika eGauteng. Wafika ngena office. afika kena office. Baba Masango usebenzela abantu. Ndate Masango abesebenzela abantu. Yes, Tate Masuso. Ndate Masuso. Kgotsong. So ufikile. Ufitile. Kgotsong. Benze kahle. Ari ndate wetile 100. Uthi waya lapha ekoneni. Aya kokhoni. Wathatha ithuso. Angathi Wamnika igold. amphathi Kgotsong. Wamnika. Ora amu. Umthandazo. Arapela. Khoso bana bathi. Wathi ngibona le gold. Wabona Wathi nengubo yakho njani? ari ni gold ikubo Kgotsong. Ubalisela mina sobabili. Wenza Abeyithanda abantu kakhulu babili. into yokokuba athi baphuma abanye abantu ndibagqibile. Kashiyeke Tata Mjekula. Ari we barata huru bathu bathole kanti Asaye bathi mashe kalo ngumbongi wami ufuna zonibonga bana kana ukona mntwana. Kgotsong. Kanti uzawundixelela izinto ezinkulu. Ukanti kana Khoso barathu. kukhulu. Wangithandazela. Wangithandazela, phela Wathatha amanzi wagalele ebusweni. Angamela watama basamthanda Khoso barathu. Nika le thuso leli. Nika le thuso leli. bathuso le. Amen. Nika le thuso leli. Bathuso le. Wathi le thuso leli. Ari dikali thuso. Lelokolusa umhlaba. Oh kimangile kumlisa wathi cha. Jehova amaluso wami andiswele lutho. Khoso. Elokwalusa izimvu. Eunkokelela umhlambi. Khoso. Elokulingisa emhlambini. Akuba umhlambi sibheka ngawo elokhomba indlela. Unyana. Khoso. Abakuthonga uMoses. Igama lakhe. Enyana kabani Moses. Moses enyana kabani. UMoses enyana kabani. Umshene mama.
Amra unyana kamra ulandela ngamaSrayeli lithi sibalombhalo wayephethe umsimelelo uthawufika abantu benkosi elingwele elwandleni bovu akhale kuJehova athi uNkulunkulu Thixo ophilayo enza nazi intaba nasemva zizawuhima wathi uThixo thatha intonga uyifake elwandle Atawifaka intonga yakhe amanzi amanye abheka ngapha amanye abheka ngapha amayakakwa khotso wosa ke mfo mphuthu ngizakunika ndate mphuthu ngalo unika sisobabili today bona kalithathile I'm going to give you this golden stick for the sake of lo mhlambi baba kumasana ukwenzeni into ba woluse lo mhlaba khotso nhlondate esapha ke tata khotso zanika intonga ngizakufa thobani amen zanika lento dawuni nami ngayinikwa ngo-1998 ndate yena oyifumana ka-1998 bondate mazulu nqwenela into yokuba kelakatsalo uthi inhliziyo engenamoya esinamona ithi incwadi yamakorinte ilishumolo lamakorinto oso ndingenalo uthandwa ndinto yanto oso uthandwa namsindo uthandwa licaphumi kukho indawo ke ngoku endifuna uma ngayo ethi uthando aluthandi kokukokwalo nomnye umuntu umnqwenelela into enhle okokuba ngaba ukhe umuntu umnqwenelela into embi funeka uzazi uba uligqwirha okokuba ngaba kuthiwa kwawubethelwa urhila lo imali uthi wena hayi akazovuma kabophangela usenemtsha kangaka urhila babophangela akazuyiva wenze amagumgeti uligqwirha khoso ngoba awuyifuni into enhle emntwini khoso uyafuna uthixo akuphe kodwa wena awufuna uphambo ude uthi nakwabanye abantu basengayikhuphi khoso uyangayikhuphi wedwa ube yabulala ibulale wedwa into abangibuxelele nabanye abantu yile nto koba uyayazi into uyabulala ke ngoba ufuna ufa wedwa Amen. ufuna ukufa nabanye abantu uthando alufuni ukukokwalo kodwa osobarathu nonke apha nifuna nifane nami nangaphezulu uyimanga kodwa njema ne-double cap nina nibe ne-triple ne-4 cap njema ne-double story nibe ne-triple story ne-5 story kodwa njengoba ndikhwela iplane xa ndisiza apha wena ukhwele noma helicopter noma ijetha noma i-SAA azange iyikhwele ikhwele ukhwele iflight ikhwele SAA American Airway bikhona khotho ndingabethwa nguThixo bamba izandla nawe ufuna ube njalo hlobo umuntu umnqwenelela into enhle wonke lapho kawuvela mthatha kwafika omnye umuntu elile esuka eTsomo wayesekethe engazubizanga khotho barathu wathi tata imbi into ephaya ubekhe wathenga imoto utata nomama vele bakuhlanganyela bathi usewasenza better ukuthenga imoto ube ngenza lento yonke lento nemoto ube ngenza lento ukuthi ke moto iwesu bayithe khatha kunale yakhe utata hayi uyakuchuchisa into abola ishinkuni pha abola ishamatye pha uba ufuna athi yawuwa nalo moto yakho ubekathi tata icelkoloni lekolanda umntana esikolweni noko ngufongoku ame yo ufune uzenza better moto yawuwa nalo moto yakho
Khotso ngoku abantu babili bethenga imoto phaya awesithathu uncame wemka ngoku ndinayo imali yothenga imoto ndiyoyika uyithenga imoto ngoba uzawushwabulela udata Khotso barathu bathi baba Masango Uwabo makathenga imoto ugqiba kwakuze naye apho zayifaka enye into uyazi kakuhle akumbone khona lo hlombe azathishana nami direct sabona ngafazi 12 sabona ngafazi 12 Khotso what walila lo mntu lona alila muthi ndiyoyika asubayika Khotso barathu ubenjalo ubanqwene njema utsho ngomlomo uthona ngenhliziyo ubanqwenele babe nengenamzi wena uphelele kwamatyotyombe alapha eGauteng ekhaya emfungenamzi kodwa iproduction ngenxa yale ntonga le Khotso production ibe khona ba progress ba develop abantu abangena ngala gate Khotso Moses nyala kamra ntona lisesandleni sakho sibala bhalo umephezulu oluseyinkomo nempahla kayitro utata womkakhe usithobile lo mfo Khotso usekhweni ubizwa ngelinye igama kuthiwa ngusibayani uthi ngaphendula uthi ntonga uthi ayigibisele phansi jibe inyoka amen athi inyoka endikunenayo uyeno ha ekufayo ifuna abantu ube kubuni ubeteni kuphani ngamandi Khotso barathu bekhungqimba hayi iminyoka wamnika simjuni amen abusi njengoba sisebenzisa abantu bakaNkulunkulu usebenzele mathi bamdini eze umuntu ngereferral ate phela umuntu ungafonela umuntu onenhloko ayikuba umntwana uthi lo muntu onenhloko tata ndimthini umsebenzele ngalapha umoya ukhomba akasebenzelwa nguwe usekenzelwa lelithuso usethe kalithuso Khotso usekenzelwa lelithuso athuso le akasekenzelwa nguwe asenzelwa into ngakababa Masango ngobani andade Khotso Masango barathu usekenzelwa lelithuso usethe kalithuso le alinikwa alifa umuntu ongena qhithi usinali alinikwa umuntu ongekahlabi inkomo osohlabe khona thula bese ngoba lichoba lakhe Khotso barathu lichoba lakhe hayi yakusulela amen nomntana nami lingwanaka kwisomuntu Khotso nika wena ifawe umntana kodwa wafa kunye nami ngendlela yaba bantu la bathi la yabantu baphila abantu bakathi baphile bathu bamdini babuthi khami uthwale ukalitso ubambisa ubihamba uthwale kodwa ntoni nale isesandleni sakho wathi intonga wegibisela phansi yajika yayinyoka wayibamba gebe wayibaleka wathi uThixo ibambe ngomsila wayibamba ngomsila yaphinda yajika yayintoni wathi hamba ndiyakuthuma damaya uthuma ngomaka basiyakhulula balukhulula Khotso wamka lomfo ehambe sithi bawo ndilithintithe andikwazi ukuthi wathi ndawuthumela uAaron umntakwenu abe yintoniki yakho senibe ngo-Aaron kule ndoda ngo-Aaron Khotso amen ngo-Aaron le ndoda Khotso barathu senibe ngo-Aaron ngomuntu Khotso barathu senibe ngo-Aaron le ndoda ayithintitha nithi nodwa nithethe isidoda tata ngathi yathintitha Khotso sicela tata noko sifake igxalaba kule tata nyani futhi ngoku ndenzela uba nonhlahla nithi tata umuntu ethande engathanda tata umlomo uthini and you must never confront him instead advise you must be advisors bantwana bathu Khotso barathu not the confronters not the attackers Khotso nithi tata nomama hey nibe ngamehlo abo kuyonakala aya unganjani xa sonke nomama sithi Khotso barathu nithembile ngibone kulo mjikelo ngibona wona Khotso ngibone kulo mjikelo igqirha bakhe bahlaba inkomo nini bantwana
Yesu sangebhekile sangosasa sangebhekile sangosasa yes Eticho athenga amachoba athenga ekhemesi asibathi into ukhama ngipha athenga amachoba ekhemesi lonkomo ithelwe phi abantu bayinqathu nje ke sesonto athenga ichoba kanti lele nyathi selo lenkomo lele buffalo nami ndayiva ngobani unisi ngomakazwana angabizi ngamakazi ekanyani nomyena akanye bohlala bathi mntakasisi kuba usidenga usozihlahle bebantu fune kube clever uvula imali engena phe emnyango umjongo unyathelo kwakhe uzombona unebekele ngale bebe clever ungavile ugqirha ngathi lithenge ichoba ekhemist ngegcwaka ekhemist ekuthiwa nomanti nika ichoba ngokumfu wasemzini andikabugqibi uma ndimgqibile thula abantu benkosi bathi hayi umgqibile uniqedile ngo uthe ndingabe ndimxela yonke into ndiyenze ngokwami amen yenze ngokwakho kodwa indlela iyabuzwa imipathi la yakutsiswa yabuzwa indlela iyabuzwa tata zilapha undivile ngoba ngqolisa abantu sibheka ngapha kwamama banifana yakho mama Spotos mama uSpotos mama ngqolisa abantu phaya beye ngabonze enye into enhle benza into enhle bayovela emzini babekizwe bathini kodwa no report instead bafonela ukhila sebenotata ongukhila nonile kunwabane ehlahlo babantu ngoba naye sakhamaqhaku ukuthi athapha ebusuku vele fihla ungifile wasendane sinye siyandima Uchisile umqombothi uchisi umqombothi unikwe nguwe inkubo yonke izonelizwi endlela yonke into ngoba ibhayibheli abayiqhomolo hlanga yonke xa nizakhulisa wathi hayi no tata mxolele yathi uzaqolele ngaqinqo nika le ntonga ke Nkosi uyiphathe kahle ayiyobethu mama ekhaya ucaphukisa umama ekhaya usela amanzi bathi utata mazwana angipicebo konyaka ngabandi lisebenzisa ndandincede bandagqotha namfaka imbama foto benomsindo uthatha imakhe mazi wasele imemezi andikhatha naye ngomthanda yena wayethe kotsibela imbumbuzi sela nase yo akangicaphukisa thula bantu phinde ndehle ndandikade ndiyifake impama qithi amen mama walapha nabo tata enika istering foto iphathana kahle romasi siyanishiya asizanishiya sithi jealous down indibela xa uthetha ke funeka undiyifuze amen into kokuba ndingumuntu ongafihli incam foto ndingumuntu ophoxayo kudala nami ndizizama omfathi nanti andikwazi ndifuze utata wami kodwa andinabubi ngaphaya ndiphoxa nje ndiyadlalisa wena ungakhathazeki ungandiqhelanga andithina phoxa uphinde uthini uthi amen bendisathi ke tata zilapha foto fondini safika mama umphothulo nini apho uqala kwethu uza 20 ba April andithi yes 13 14 15 16 17 18 ngo-April lo besigqiba 6 years sihamba ekhaya Khozo siqale unyaka wesixhenxe ngoku sizokwenza lo msebenzi Khozo barak ale unyaka wesixhenxe into nento ihamba
Step by step. Good girl, my Tolo. Good girl, amen. Step by step. Amen. Zininzi step sendizifumeneyo ngohamza nithi niyavuya nina nakutata uzosebenzela kanti notata uyavuya uzosebenza ngozo ezinye uzozithetha zithetha into ezimbili ezimangalisileyo towards the end of last year lele phaya last street camel bafika umuntu omde ongaphezulu abakusizo amen ebaleke wehla phakathi kwamafu unyathele entabeni unyathela kwenye intaba unyathela kwenye intaba akakhanyisi mde uyeza ephambi kwami wathi akhongozela nami asona nakho uzawunika nje akho ndithanda njengamathamsanqa thixo lalithamsanqa kodwa umde lo mfo uyagobha nto ngena apha emnyango nalapha endlini akagqithe esingini uncede ngogobhagobha wathi ngokha ndayithi qapho sisithixo wendithi emehlweni ophinda wakhanya wakuqabela ngapha kwentaba asheka ndibamba isithixo phoso Kamangala sinotolosekisa ngolwesihlanu lo kabuhlanu sahlaba salala yathi Masango wafika nika intonga yakhe amphatho banyana legosogoso kayithwala leyo phela kulakamela ngasheka ngqame ngathi usele ndabuhlungu amen mina ke ndifihli ngoba awuzondibulala noba uyakwazi ndasendibulale wena khotso lowo awuthixela ubulala awuzibulala khotso uthi lento utana Masango ayenzileyo manje mayengenzeki amen nika intonga yakhe wese nqamile ngathini kandika ndibone sina ndibambe njani ungekho na umqasese ilefoni kaleso sonika athi uyaphila bamasango waphila ndake Masango ngexesha nithi nizosetyenzela kanti nam ndiyasetyenzela lo msebenzi lo ndinikwe ipromotion ngawo kuba yeyani andiyazi kodwa yomoya ndiyamkele oso uthi ngizimisele into yokuba thuma mina bawo